Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songrokno, kha khaio norok kaham no tongna hwnwi. Somung channel tini khe twi phaijakha kaisa baja chana hwnwi, hwnkhe phaidi obo tamo baja norok nugwi manana, video paiya sak norok nai tongdi, hwnkhe bahai khe baja khlai cha nugwi manana. Abo hwnkhe nahadi potol se, potol ang oro chata potol nakha, obono kaham khe sirik bai gerenai, sirigwi nana nango, bukur pathra pathra wngwi tongo aboni bagwi. Hwnkhe nahadi ang sirigwi nabaikha, obono poriskar khe sirigwi nakha, obono tabuk helep grenai. Hwnkhe bahai khe helepnai ang norokno phunukgwno, mo hai khe kwpla khitung tongmano khe rawi rwnai, hwnkhe obo hai khe no kwchar twi phekoknai, phekok bwrwi khaiwi phekogwi nagranai, phekok bwrwi khai phekogwi nakha, hwnkhe eko nahadi phekok bwrwi khe phekokha. Amoni pore khe tei kwchar kwchar rogo ang rawi mo hai khe rwbaikha jotono. Hwnkhe tabukno bwchwlwi khibinai, omo hai kheno helepnai ta, bwchwlwi jotono poriskar khe khibi rwbaikhe bwchwlwi kaisa phano tonya, mo hai khe, hwnkhe potol astano khe mo hai khe helebwi rwi mano ta nahadi, mo hai khe jotono obo hai khe mangno ang helep bai grenai. Ang jotono abo hai khe helep riya, kwchar twi phekogwi bo, bo hai khe helepkha, mo hai khe bo baja chanani hinwi obo hai khe helepkha nahadi, ekdom mo hai khe cherem cherem khe kheno thoknai, obo hai kheno ang helepkha, tai baksa khe kiting kiting khaino helepkha, baksa hwnkha hwnkhe khaknwi khaiwi helepkha, tai omo khe kiting, obo khe asta no ta, omo hai khe sernani bagwi ang nakha. Hwnkhe oboni bagwi poriskar khe tabuk sui twi sokroi tonwi tongranai, jotono helep bai khe ba nahadi mo hai khe kaham khe sui no bwchwlwi kaham khe swkagwi poriskar khe no bisingni poriskar khe sunai mochiliwi. Hwnkhe abo hai khe no nahadi obo khe bokobom, bokobom no ang abo hai khe helebwi rwkha, tangkhe bokobom no bisingo ang yesirok sorai sunai, obo hwnkhe bokobom. Abo hai khe no subaimani yagulo twi sokroi tonwi tongkha, hwnkhe ang oro nakha ek bati beson nakha, ek bati besonni pore hwnkhe ang tabuk cornflower rwkha. Norok nangkha khe mairum gura rok phano rwi mano ta cornflower ni jaga. Hwnkhe ang 3 chamuch cornflower rwkha, beson bai cornflower simi no rwnai. Om pore khe ang doina powder kisa rwkha, om pore jira powder kisa rwkha, om pore moso guri kisa rwkha. Moso guri rwbaimani yagulo som kisa rwi rwnai, som papnai se papya khe chao, hwnkhe last o hwnkhe chat mosla ekdom kwbang khaino rwkha. Chat mosla hwnkhe amtwi hai baja rogo kheno thogo, hwnkhe tabuk obono mix khaigranai powder mosla rokno. Mix khaibaimani yagulo hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe ang twi rwui bono haino hai mix khainai twi bai, twi bo kisa kisa khaino rwnai, jate lomwi thangya twi, ulo khe twi lomkha hwnkhe chaya beson rok, mane potolo kwchaya wngnai se, aboni bagwi twi ekdom gono khaino guluknai nahadi mo hai khe gulugwi nakha. Twi ojon khai nakha, kintu kaham khai mix wngya kho, budul budul tong kho, bono kaham khai mix khainai. Nahadi mix khaimang khaimang ekdom smooth wngkha, abo hai wngkha. Ekdom ready wngkha sernani bagwi, hwnkhe tabuk ang karai bok saka. Karai bok saka hwnkhe tabuk thok rwnai, thok refine rwkha, bazar o hwnkhe refine thok no chao, aboni bagwi nahadi thok kwbang khaino rwi rwkha refine no. Hwnkhe yango potol bo ang twi sokroi tongkha, nahadi asta bo haino bwchaui tongbaikha. Hwnkhe tabuk bono besono rwui nai, beson bulnai oro je mix khaijak ta oro mosla tei besono joto tongmani o jaga o mix khainai. Abo hai khe bising rogo bo bebakno dabainai, o bisingo to kholopjak hai wng tongo, aboni bagwi yak baino kaham khe daui bisingo rwi nakha. Hwnkhe tabuk thok tungkha hwnkhe rwi mankha ta, hwnkhe tabuk ang o je tongmano kisa kisa sokroi rwbai granai aswk kwbangma hwnkhe wngnai se, hwnkhe tabuk thok bo tungkha ba rwi rwsinai, nahadi obo hai khe rwi rwkha. Potol rokno norok mui songwi chana rok selekha hwnkhe obo hai khe chadi ta, obo hai khe bazaro poder pot khai chai mano hwnkhe thogo obo hai khe. Hwnkhe nahadi ang phili rwi rwkha tabuk, hwnkhe tei kaisa rwi rwano, hwnkhe o je gura gura kwlaimano obo ang tharuk bai norwi rwi rwkha, hwnkhe tabuk tei kaisa rwi rwphinai. Ang tabuk rwmani hwnkhe asta asta ta bokobom bokobom rajakno rwi rwkha ta. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe je phekogwi helepjakno obono sernai, aboni pore hwnkhe no obo hai khe khlai chakha hwnkhe belai no thogo. Hwnkhe chini nogo hwnkhe tak to potol ni bo jora ba haino potol paijago ta kwbang kwbang. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video rokno like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakmung belaino nango, swkno hambai. Abo hai khe nahardi, ang baja wngwi thangkha hwnkhe tabuk tisa sinai thok sokrowi kaisa plate o khe ri rwnai. Amoni pore hwnkhe tei kaisa no bo baja wngkha, obono bo haino hai thok sokrowi bono bo haino tikhlainai. O bo haino tikhlai rwkha, ekdom cherem cherem wngwi tongo, sijagwi tongo. Amoni pore hwnkhe je ang je o khaksa khaksa helepjakno rwmani, obono tabuk rwnai aste aste khai. Omo bo kheno thogo, bo hai khe khlai cha rwkha hwnkhe chwrairok bo thokjago ta. Haino mui songkha hwnkhe potol rokno chana naiya kebo, khe baksa khe okra rok phano potol no thokjakya hinwi paiya. Obo hai rok khe khlai chadi, belaino kothok, chwrairok bo chanai, mui o hwnkhe cha glak, omo hai khe baja rok seri rwkhe chwrairok bo chanai. Hwnkhe nahardi, obono bo ang phili ri rwkha, abo hai khe no, hwnkhe baisa digi mungkha, hwnkhe ta tei baisa digi haino hai tei kisa muphunano. Hwnkhe obo hai mungkha hwnkhe haino hai bono bo haino hai thok sokrowi tisanai. Nahardi, ekdom naithok, ekdom kothok, cherem cherem sijagwi tongo, hwnkhe obono bo ang haino hai tikhlaikha. Hwnkhe teisa haino hai riphinai, omo hai khe mangno ang jotono seri tisa bai sinai, teisa haino hai riphikha. Hwnkhe chini nogo hwnkhe ani logi song belaino potol kangrong rok belaino paio. Tam bagwi hwnkhe borokno kothok khai cha rwkha hwnkhe borok teibo paio ta mwkhwtwngno. Hwnkhe norok ano comment khai swidi, norokni logi songbo da kothok khai cha rwjakha, o mwkhwtwng mwkhwtwng bar bar pai. Abo hai norok ano comment swidi. Nahardi, ang jotono bajiwi tikhlai baikha, ekdom naithok naithok tai cherem cherem bo wngkha bo. Norok nukma baino sijagwi tongo, bwswk cherem cherem. Hwnkhe je phekogwi, mane phekogwi ang helebwi rwmani abo hwnkhe ekdom cherem cherem sijagwi tongo, ebe yesi hai wngwi tongbaikha nahardi. Ekdom obo cherem cherem, omo hai khe chakha hwnkhe potol hwnwi sijakya oro kunu phano ekdom thogo. Hwnkhe asta khe semano khe obo hai wngo ta. Hwnkhe kha khaio norok buji mankha na ang je potol baja khlaimani, hwnkhe norok khai chaya hwnkhe chai naidi, tinini bagwi swngning swtwng, hambai.